Nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom niam tsoom txiv thiab tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg saib sawv daws uas nyob rau lub sij hawm no thiab hnub no ces kuv Kov Fuam thiab uas tus tij laug Looj rov qab coj kuv Kov Fuam peb mus ncig zos Hmoob na. Uas nyob rau ntawm no ces tij laug Looj tuaj txog ib lub zos ntawm no tsis yog ntawm tij laug Looj lawv lub zos na, txawv zos na yom tij yom. Pub Yeem no yom. Yog nej lub ces hu ua Pas Dej Kub, yog no ces lawv hu ua Pub Yeem no. Vim tias kuv nyob deb deb tuaj tsis swm cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm no ces tej zaum mus nrog lawv hais lus nyuaj tej ntawd na yom. Ces koj tij koj siab ntev coj wb mus ncig nyob rau ntawm lub zos no na. Ces cov ib tsoom niam tsoom txiv thiab uas tsoom phooj ywg saib sawv daws, nej ua lub siab ntev nrog tij laug Looj wb mus ncig zos Hmoob nyob rau hnub no seb puas muaj yam dab tsi txawv txav thaij tau los rau peb saib txuas mus ntxiv thiab uas nyob rau ntawm lub zos no ces yog thawj zaug kuv tuaj xwb na. Tsis paub tias nyob rau tom hauv ntej uas tos tos kuv Kov Fuam thiab ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg muaj dab tsi tos peb mus thaij los saib laug lub caij lub nyoog txuas mus ntxiv tom ntej na yom. Ces uas nej nrog kuv mus hnub no seb puas yuav muaj yam dab tsi txawv txav na. Xyov mus mas lawv puas yuav nyob tsev li lauj. Sij hawm no lawv liaj teb na yom. No yog ib tug choj ntoo xwb yom tij yom. Sij hawm no tsis paub tias xyov lawv puas nyob tsev yom. Vim tias tej zaum lub ntuj tshav kub kub li no tej zaum lawv nyob kawg thiab kag vim tias lub sij hawm no tej zaum mus ua tsis laib dab tsi na yom. Mus seb lub sij hawm no seb lawv mus ua dab tsi tas lawm yog peb nyob peb chaw ces lub sij hawm no ces lawv mus sua cov nroj hauv pob kws yom. Mus sua cov nroj hauv pob kws no yom. Lawv maj maj mus sua cov ntawd ces kuv ntshai lawv mus sua cov ntawd tag lawv tsis nyob xwb lauj. Kav liam los ces wb mus seb lawv puas nyob. Wb mus seb lawv puas nyob lauj. Tsis nyob no los wb ncig lawv lub zej lub zos xwb laib kag. Tus nyob los nyob, tus tsis nyob los ib ncig lub zej lub zos los tau. Loj loj nyob ntawm tej no. Tsis muaj lub kaum foom sau ces tsuas yuav nrov vij vij voog voog na. Thov txim ib tsoom phooj ywg, thaum kuv muaj nyiaj no mas yuav ib lub ces peb thiaj li yuav hnov zoo kuv cov lus na yom. Cuag li no ces kuv hais lus tsis tshua hnov thiab, yuav vij vij voog voog na yom. No yog ib txoj kev me me. Teb chaws no tiaj kawg yom. Yuav kom tiaj tiaj mas tsis tas, kuv tsis tas heev hab tab mas tawm thawj nyob los yam tsis ntshai pem roob lug lug hab tsis ntshai tus mus thav. Yog, tsis ntshai pob mus. Yam ceev mas yog tsis ntshai pob lug rau yig hab tsis ntshai pob mus thav. Yog los. Nyob ib yaam me peb me chaw nej ho puas tas ib yaam no? Peb teb chaws ces tsis tiaj li no tij, tej qhov ntxhab ces ntxhab ntxhab heev. Tej qhov uas pob zeb los pob pob zeb heev. Muaj, tsis zoo li nej teb chaws no, tsis muaj dej ntws vij vij voog voog li no. Qws loj luaj. Phav no, loj kawg li na. Puag ntshav tuaj deb loo lawm thiab ntag. Tau ntawm no puag pem no los saib puas ntsib tus kwv tij Hmoob yom. Mus saib puas ntsib leej twg lauj. Yog lawv tsis nyob tsev mas tsis ntsib los kav liam. Kav liam, tsis nyob ces ib ncig lub zos xwb yom. Ncig lub zos ib yam ces rov qab. Nyob rau ntawm no lawv kuj yug tsiaj yug txhu xwb thiab yom. Yug me tau yoom hab, kuj tsis yug ntau thiab. Tab sis mas pom ntau cov tsev mas vam meej heev. Tsev no mas yog nyob teb chaws kaj ne yom, nws yeej ua tau vam meej na. Vim nej ntawm no muaj ntoo yom. Muaj ntoo, yog xyoob ntoo nyab sib pib ua tau vam meej. Nom tswv lawv puas txwv tij cov xyoob ntoo na? Kuj hais tas ib nyuag txwv no sis mas ua tau mas. Ua tau ne. Ua nyuag tsev nyob xwb yeej tau hab. Yuav ua tsev nyob no ces laib kawg yom? Tsis laib hab tab sis mas mus thov puas yog? Tsis thov tab sis mas koj mam mam muab, lawv tsis pom ces koj kwv muab txaus. Nyob pem zoov mas koj muab mas lawv yeej tsis kam no sis mas lawv twb tsis tuaj saib thiab mas. Yog lawv pom koj muab pem zoov mas lawv yeej hais tab sis mas yog koj twb muab los tus tsev ces lawv kav liam thiab. Lawv tsis hais thiab yog. Tab sis mas ntoo mas yog yim pov hwm xwb ces li tau xwb ces lawv kuj kev liam ib txhia xwb mas. Tsis txhob mus ntuv lawv cov xwb mas. Koj mus ntuv lawv cov lawv muab nyiaj ntiav koj ces tsis tau. Li ntawd puas yog? Tab sis mas yog cov ntoo tim roob tim hav ces sawv daws pov hwm thiab tau xwb ces lawv yeej kav liam ib txhia. Li ntawd los. Nyob peb sab ces tsis muaj ntoo li nej sab no. Pob zeb li pob zeb xwb, taws rauv twb nyuaj tij. Taws rauv twb nyuaj. Mus peb li ces lawv rauv cov kav pob kws thiab cov kav zaub nyuj thiab cov khaub nyab li ntawd xwb. Ua li ces tsis muaj ib tug taws li los? Tsis muaj li os. Ib yam cov roob qhuav tim tej xwb. Yog los. Yog yus xav rauv taws no mas mus yuav, mus nrog cov yim lawv yuav xwb. Ua li puas yuav puas muag puas kim ib qho? Ib qho yog 800. Koj mas nyuaj heev, peb no ib qho mas 300, 300 xwb. Ntawm peb ces yog ib qho ces yog 803 nyiaj Nyab Laj. Yog ib qho 800 mas tsis txaus rauv heev na, ib qho mas koj rauv tsis los pes tsawg hnub na. Ib qho ces txuag txuag rauv no mas ib lub hlis li ntawd. Ua li mas yog ib yam me teb chaws xwb, peb sab no mas ib qho peb rauv 10 hnub mas tsis los 10 hnub na. Peb kuj, vim tias sij hawm no muaj cov fais fab ces siv cov fais fab los ua mov thiab, kuj siv txav txav ntau yam thiab ces ib moos seb puab yim pem puas nyob yom. Yim no los? Lub tsev me me no los? Mus saib seb lawv puas nyob tsev yom. Nyob no ib lam nrog lawv tham ib plag pem lawv tsis nyob mas ib mam mus pem hauv zos. Ua li ntawd. Tsis paub tias yuav mus deb npaum cas thiaj txog hauv zos na. Tsis paub, kuv mus seb, kuv nyob ze sis mas kuv hais tsis tau mus txog lawv lub hauv zos. Li ntawd yog. Ua ntshe lawv hais tsis nyob. Kaw qhov rooj tag yog. Sij hawm no wb tuaj txog ntawm ib yim kwv tij lawm, tsis paub tias xyov lawv puas nyob tsev. Kaw qhov rooj tag li no tej zaum lawv tsis nyob yog. Hu seb tij. Tshav kub heev. Kwv tij laus, puas nyob tsev os? Tij laus, koj puas nyob tsev os? Tsis muaj tib neeg nyob tsev sub. Qhov rooj ib nyuag npog tab sis mas xyov tias yog peb tso zus los tias. Tsis nyob ces kav liam wb mus lwm qhov yog. Ib tsoom phooj ywg, tij laug Looj wb tuaj txog ib yim no tab sis mas lawv tsis nyob tsev na yog. Hu tsis muaj tib neeg teb ces tej zaum lawv tsis nyob tsev. Kuv yuav thaij mus tom hauv ntej xwb vim tias thaij kom pom kuv mas tsis muaj lub kaum foos no ces hais lus nej tsis hnov ces kuv thaij li no xwb. Ub, nyob sab saud lawv lub tsev loj luaj. Lub sab saud na. Yog los. Tsev kawm ntawv no yog. Zoo li muaj tib neeg hais lus nyob sab hauv, tsis paub tias xyov lawv ua dab tsi. Tshav kub heev. Sov pliag no rau tij, sov qhov ntxoov ntxoo no ib pliag rau. Tshav kub heev. Tshav kub heev na, tij laug wb tawm fws lug lawm xwb. Yuav so no ib pliag tso, mam li rov pib mus dua. Ub, tom roob hauv pes ntawm no mas siab tiag tiag li yog tij laug. Siab heev. Saib lawm sab pem ces hav zoov loj tshaj plaws li. Nej ntawm no kuj muaj cov kev zoo zoo li no mus hauv zej zog tag lawm thiab. Lwm qhov tsis muaj thiab yog? Li ntawd puas yog? Tab mas yog muaj av li nej no thiab tsis muaj pob zeb li no mas ua ke nws tsis nyuaj. Yog peb sab teb chaws pob zeb li xwb ces ua tsev ces ua txoj kev ces nyuaj heev. Xuas maiv thiab ua tua li ntawd xwb. Lawv rho phom tua li ntawd xwb. Nyuaj heev os. Yog los cov ntawd xuas maiv tshau xwb na. Tsis tau. Ua tsev. Ho tim no ntag los. Yog los ho sab no ntag. Wb yuav so ib pliag no rau na ib tsoom phooj ywg. Nyob rau lub sij hawm no tij laug Looj wb tuaj txog puag pem hauv zos kiag na. Ntawm no tej zaum kawg zos tij ka. Mus tsis tau ne. Li ntawd puas yog? No dej haus na yog. Los txog tsev, dej los txog tsev li no mas yooj yim dua na. Ua tej zaum lawv cab los yuav nyiaj no yog. Kaw qhov rooj nti xwb tej zaum tsis nyob tij los. Lub zos no dav heev. Lawv twb xauv qhov rooj tag ne. Ces wb mus sab tid mus xwb mas yog. Vim tias lawv tsis nyob tsev ces, lawv tsis nyob tsev ces wb yuav mus nrog lawv hais lus tsis tau lawm. Sab hauv wb mus sab tid xwb. Vim nyob rau lub sij hawm no lawv maj maj liaj maj teb ces tsis tshua ntsib lawv nyob tsev na tij laug yog. Nyob nej sab no cov tib neeg thiab cov kwv tij Hmoob nyob rau ntawm nej teb chaws no, feem coob lawv tsis tshua txom nyem li peb sab teb chaws. Yeej txom nyem ib yam, tab sis mas yog ib yam nyob qhov chaw muaj laj ne yom. Muaj laj ces lawv tsis tshua txom nyem qhov noj haus. Yog los. Ces lawv mus ua tau zus nyiaj ntawd ua tiag ces lawv coj mus ua tau vaj tsev nyob. Yog los lawv vam meej heev, ua tau cov tsev vam meej. Mas kuv tsis vam tab sis mas ib yam li kws lawv muaj qhov laj ces qhov nplej tau noj ces Hmoob mas yam tseem los ua noj ces nyob tau ne. Yog los. Ces qhov nyias nqaij noj kua zaub noj ces muaj ua cas los noj li ntawd xwb. Yog los, yog los. Mus tab yam tseem yog los qhov mov noj ces tsis tshua npaj nyiaj mus yuav hab, ib yam dej tawg nyob ze ces muab tsis tshua nyuaj li yom. Yog los. Muab txawm nyuaj tab mas yeej muab tau ua li ne. Yog los. Ub, xyov yog mus qhov twg mus li lauj. Tsis paub yog. Kuv nov qab tuaj kev mus tim no lawm. Ces mus sab hauv seb mus qhov twg mus xwb. Xyov yog pem saub ko los yog xyov yog nram no li. Kuv ho nov qab tuaj kev mus. Lub zos no dav heev yom tij laug. Dav tshaj plaws li. Ua li ntawd, no na, no lawv ua ib lub tsev kawm loj heev. Koj tus muam thiab tus yawm yij los? Ces wb mus saib ob tug me nyuam mas yom. Li ntawd lawv kawg. Zoo li lub ntawm no lawv nyob xwb mas. Mus mas, wb mus saib seb lawv puas nyob tsev, mus nrog lawv tham pem ib pliag. Tom kawg tij laug Leej kuj tuaj txog puag pem hauv zos kiag. Tsis paub tias xyov lawv puas nyob tsev. Nyob tsev los? Mus yog mus mas. Los saib nej puas tau. Nej puas caiv? Tsis caiv los koj ntej. Nyob tsev los? Tuaj. Tshav kub heev. Tab tom noj mov los? No tab tom noj mov na ib tsoom phooj ywg. Es noj dab tsi ua su? Noj zaub dog dig xwb. Noj li no zoo kawg los? Muaj mov noj li no. Kav tsij noj na. Ib niam qhov noj tuaj. No yog neb tus me nyuam los? Li ntawd puas yog? Kav tsij noj, kav tsij noj niam ntxawm, kav tsij noj na. Tam sim no ces tij laug Looj wb tuaj txog hauv ib yim kwv tij no lawm. Nej no tshav kub heev yom? Kuv nyob Haj Zas. Kuv tuaj ncig teb chaws xwb os. Kuv nyob deb heev tuaj. Tuaj no saib nej zej zog teb chaws xwb. Noj qhob noom a. Tau mas zaum. Nej yog xeem Hmoob dab tsi os niam ntxawm? Nej xeem Hmoob Thoj no yom? Xeem Hmoob Thoj na. Ua Xab no yom? Kav tsij noj na, kav tsij noj. Kav tsij noj. Noj li no xwb zoo heev lawm, zoo heev, zoo heev. Peb cov Hmoob ces noj li no xwb twb zoo kawg nkaus. Yog sij hawm no tij laug Looj kuj los hauv yim kwv tij no saib lawv tsev na. Ces wb mus los tij, wb rov mus lwm lwm qhov no yom. Tau los wb yuav mus ncig nej lub zos no ib pliag neb mam nyob na. Li ntawd ua tsaug na. Li ntawd. Ces sij hawm no tij laug wb yuav ncig ntawm no mus sab tid yom tij laug? Nyob sab tid yom, ces wb mus sab tid yom. Wb nyuam qhuav mus hauv yim uas kwv tij Hmoob Thoj no los. Tab sis zoo li tus txiv ntxawm nyob ntawm yim no tsis tshua kheev hais lus kawg yom. Ib yam lawv tsis tau mus ntsib dua cov kws thaij movie no ces lawv txaj txaj muag ne yom. Yog los. Yus mus thaij lawv noj mov los yog ua cas ces lawv txaj txaj muag yus ne. Lawv twb tsis hais yus. Cov vam vam meej ces puab noj zoo zoo ces tsis ua cas na, mas yog ib yam puab cov kws txom nyem zog ces lam no lam no ib yam yus noj xwb ces lawv txaj txaj muag. Li ntawd puas yog? Txaj txaj muag xwb, lawv yeej tham. Yeej tham kawg yom. Yog txaj txaj muag. Li ntawd puas yog? Ib yam puab, yus mus ntsib thaum kws luag cav pem ua si ces mas yeej tham heev, tab mas yog mus ntsib rau thaum kws luag puab noj mov ces ib yam puab noj mov txom txom nyem ne yom. Li ntawd yog. Txaj txaj muag xwb, thiaj tsis nrog yus hais lus yom. Tias kuv saib ib mus txog ces zoo li tus txiv ntxawm nws pheej mus nrad mus hauv nws tsis zoo siab yom na. Li ntawd puas yog? Lawv tsis tau kav kam mus ntsib rau cov kws luag tuaj thaij li ces lawv txaj txaj muag. Li ntawd thiab los? Ces kav liam wb mam mus rau lwm qhov xwb yom. Vim hais tias yus pom tau li no mas yus kuj tsis kav nrog lawv txuas lus thiab os. Yog los vim yus ntshai cas me ntsis yus nrog lawv txuas lus ces lawv ho tsis zoo siab ces ntawd ces lawv ho hais ub hais no thiab na yom. Ces los nws yog qhov zoo dua. Ub, hav zoov loj heev nyob no, nej no hav zoov loj li no puas tau luag tij laug? Tau heev yom. Yog yus nyob swm swm xwb na, tsis swm tej zaum yuav tsis tau luag thiab na. Li ntawd yog. Koj tus muam tsev nyob twg? Nyob pem los? Ces wb mus saib yom. Mus saib tij laug Looj tus muam, ob tug me nyuam no tij yom. Ces koj tus muam nkawd ob niam txiv mus ua zog tag los? Tus niag muam khiav ho mus ua zog tsis paub tias nyob qhov twg ho. Tus yawm yij lawv qab thiab ces xyov tias mus qhov twg. Ces sij hawm no ob tug me nyuam nrog leej twg nyob? Lub tsev nyob sab tod los? Ua tij, twm no puas txaus ntshai? Twm no saib li no txaus ntshai heev. Ub, lawv kaw qhov rooj yog. Tsis muaj neeg nyob tsev ka. Koj hu saib na. Txiv Yim laus, puas thab nyob tsev los? Puas tsis nyob tsev los? Dab Lug, nim no dab tsi lawm Yim laus? Tuaj nyob tsev lawm. Lawv hu mam qhia xwb los. Tau lawm. Tias zoj mus dlej txiv plaub los tias mus saib pem tej no hlub thaj los. Tshuav Nuj xwb no. Me Nuj, tuaj tab loo tuaj saib mej, mej lam koj mej tsis lawv. Ces mus saib yom. Ua ob puas tom. Tuaj. Nyob tsev los? Tau lawm. Nav, koj lug ti mas ob hnub koj mus ti mas nyuj nyuj koj, niag pheej lawv lug muab hu, ob leeg muab lawv cov txwv xwb es tsis muab hu puas laug no hu ti mas nkaus xwb es. Quas quas ob peb hnub es koj lug na. Lub tsev mas lub nrad nrad no lawm. Koj tus muam lub tsev lub sab hauv los? Yog xav saib tsev mas yog saib lub nrad no. Sij hawm no puas muaj neeg nyob sab hauv? Tsis muaj, yog moo mas yuav hais tus me ntxhais ntawd coj. Ces koj hais nws coj wb mus saib nws lub tsev yog? Hais tus me ntxhais koj coj wb mus saib pub, wb tuaj tsham pub lub tsev. Niam thiab txiv yog? Nws faib cuab lawm na. Faib tag ces nws yuav nyob sab hauv. Li ntawd thiab los? Ces koj hais tus me ntxhais coj wb mus hauv tsev mas. Tij. Koj tus muam muaj ob tug me nyuam los? Li ntawd. Ua nej tus aub no, tus aub no puas tau neeg os? Tus aub no puas tau? Kuv tias tus aub puas tau? Tsis tau los yog? Tus yawm yij tus muam lub tsev, lub tsev me me xwb yog tij yog? Ua, rau aub mus na. Sij hawm no tij laug Looj wb tuaj txog ntawm tij laug Looj tus muam thiab uas tus yawm yij lub tsev lawm na ib tsoom phooj ywg. Ntawm no yog kuv tus muam tus me ntxhais na. Tus muam tus me ntxhais na yog. Tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg nyob saum huab saum cua yom. Me koj tua koj lub xov tooj kiag. Tus no yog kuv tus muam tus me ntxhais na, tab sis mas kuv tus muam thiab tus yawm yij nws moog, kuv tus muam khiav moog ua zog lawm. Khiav moog ua zog no, koj tsis paub tias khiav moog ua zog qhov twg lawm? Paub khiav moog rau qhov twg lawm, es tus yawm yij rau lawv qaab na yom. Tus yawm yij mus nrhiav na yog? Xyov kuv tsis paub thiab yog cas li. Tab sis mas koj tus muam khiav mus tau sij hawm ntev npaum cas lawm? Thaum tsis tau noj tsab moog na. Tsis tau noj tsiab moog los? Xyoo no xwb los? Lub xyoo no los? Thaum tsis tau noj tsiab na, ho tseg tus me ntxhais no tus me tub, lub yam tus me no, puag laus thiab yawm hab nrug niam tij puab nyob. Nrog tus niam tij nyob xwb yog? Ib tsoom niam tsoom txiv mej leej twg pab hlub tshua txug no ces mej ho li hu xov tooj thiab hais lus rau tus kwv Kaub Huam no lub YouTube na yom. Li ntawd. Tus me nyuam no, ob tug me nyuam nyob txom txom nyem heev na. Ces sij hawm no nrog tus niam tij thiab tus pog nyob no los? Tus ko mas yog tus niam tij mas. Ces koj tus muam los ua tus niam ntxawm na yom? Niam tij, koj los no kuv nrog koj hais lus puas tau? Txhob txawj mas, kuv nrog koj. Tsis txawj li os. Koj txawj muag li. Kuv xav noog saib neb tu cov me nyuam li no puas khwv puas nyuaj xwb os. Yog koj txawj txawj muag ces koj nyob sab nraum no kuv nrog koj hais kuj tau mas. Tag hov ces koj txawj txawj muag li los? Los ib tag kis ces kuv tus me ntxhais paub mus tsheb ces kuv tus me ntxhais ob leeg kawm no Suav xwb ces kuv tus me ntxhais hab kuv ib xa mus xa lug hnub mo ntaus maiv lug ces kuv quaj quaj kuv nyiam tag yog na. Ces nws niam puas ntaus xov tooj los? Ntaus Facebook los ntaus, ntaus hauv xwm mas los ntaus li kuv yog tag. Koj rov qab lug mog es tshuav koj ob tug nyuam. Tas twb yog mus kuv tus me ntxhais hab kuv ne, caij tsis tshua tom ntawd ib hmo los nam los tsis mus tag luag lab qau vog hos. Ib tag kis los nam los tsis tag luag lab qau vog. Twb yog mus kuv tus me ntxhais ib hab tsis mus ib ces koj ob tug nyuam cas no kuv quaj yuav quaj tuag li los yeej tsis kam lug. Pub tas tim taag suab nyig tsis lug rau twg lawm no. Kuv mus nrhav tag ntaus maiv noog cov txheeb ze tag ntawm dab laug pub tag los tsis pum li. Kuv tsaus ntuj ces kuv hais li tas li tsis paub qhov cas ces kwv taug kev mus seb num me nyuam Hmoob, kuv ho taug kev mus num me nyuam Hmoob ces cas nws tub leeg li mam plug qos lug tes hav tsis dej kwv ua dab laug ko tub paub nrog kwv hav kev mus hav tsis dej ces ho nws li mam taug kev lug ces Hmoob pub kuv nug hlo plaub tsib pab ces pub tas tsis pum, kuv nug ob pab qab ntsis li ntag. Mam nub tab mam nub qab nag ko no ces kuv li mus tog lo lug es kuv muab tej no qha rau yog na tag huv li tab mas nws tsis kam lug li dab laug es. Li ntawd, me txiv dlaab los me tsuas nrug hais tsuas hais nws ntau mas tsuas me los me tsuas hais nws rov qab lug hais. Ib yam kuv nyag muaj nyag nam nyag txiv ces ib yam twb tsis luag qhov twg tsis muaj ces cas yus muaj ib qho rau yus li los yuav txhua tsis txhua ces yus twb tab tab ncub. Ces yus yog ntau xwb ces yus nyiam hais tas ces tus hais kuv tus kuv kem tab tab lais thiab ne ces kuv tas ho ces muaj cov nyiam me me ces tsis pub me nom mog no tab mas yus sib nce mus tso qos ntxhov li ntawd los. Yus tab tab ncub ces yus tas li ces muab nyiam no ib plag kuv tsis mus yuav mus rau me nom mog. Ho ces tam sim ces yus kav mus yuav rau lawm. No tus me ntxhais no nws niam thiab nws txiv yog koj niam ntxawm thiab txiv ntxawm no yom? Ib nam ib txiv nkaus nkaus li os. Ces koj hu ua niam ntxawm lawm mas yom? Kuv muab hu ua nam ntxawm lawm no, ob leeg muab kuv hu ua puag laus lawm tab mas ob leeg tsis lawv tas hu ob leeg lawv niam txiv muab kuv hu ua tij no ne. Li ntawd puas yog? Ces koj puas paub tias yog vim li cas nkawd thiaj zoo li no lawm? Ib yam hnub kuv hais pub kuv tsis paub, ho tsis muaj ua caag li, hais tias koj yog ntshe koj twb txiv ntxawm los tias koj yog ho tij lawm tab mas ho tsis muaj ua caag li. Kuv tus kwv ces ib yam kuv yog nws ib yam tsis muaj lub nyaj txag, nws tsis paub nrhav nyaj txag hab es ruag ruag tsis paub nrhav nyaj txag es ib yam kws tsis lo nyaj txag ces mus npaj lub neej nws cuab taam tej xwb hu ua qhov kws muab kuv tus nam ntxawm hais ntaus ntshai mos mos ho yuav tshev ua li no ho. yuav mus Lav Thas ho yuav txais tus pov ho yuav mus Kum Saab ho ua li nuav thiab ces tsis muaj qhov nuav li. Ho es ib yam kuv hais nyias ces cov me nyuam nyob txom nyem heev ces kuv tsis paub tias xyov sij hawm no koj muaj tsawg xyoo lawm? Kuv ntshe kuv twb muaj yuav laug 30 xyoo tab, 30 xyoo los. Li ntawd ces koj yog tij os. Kuv muaj 25 xyoos. Ces kuv twb peb tug me nyuam, kuv tus me ntxhais twb tav hluas nkauj. Li ntawd yog ib tug ntsib ces tseg lawv rau tom hais mas ib tsis ntsib na. Cov me nyuam txom txom nyem ces koj nyob niam thiab txiv tsis nyob ces koj nrog hlub na. Twb yog kuv xwb ces mas ib yam hnub kuv hais yog na. Nyob na koj rov qab los mas koj ob tug nyuam ces mus mus ua si ntsis lug. Tij mas, muaj dab tsi noj tsis mus? Tus hlub lus, tij mas, muaj dab tsi noj tsis mus? Nws puas xa nyiaj los? Nws muab los hais tas xam ces ntshe yuav los ib ce lug. Yuav muab yuav los ib lab nyiaj los, yuav mov rau ob tug me nyuam noj no yom? Es mov ces muaj, ho mov ces muaj, ho dlaab tsi twb muaj taag tab mas ib yam kuv yog tsis muaj tuab lub nyaj es hab tsis muaj hais tas nyias dlaab tsi tsuas ntxuag ho nyias nqaij ho. Cov me nyuam mus kawm ntawv no ces yuav siv nyiaj thiab yom? Tas ib yam yuav mus kawm ntawv ces tsis muaj nyaj mus tsuas noj nrog Suav tes ua li xwb ho mov ces mov muaj ntau no. Li ntawd ib yam kuv tsuas tsij moog yuav me tooj tsis muaj nqaij tsuas noj lawm tab mas kuv tsij moog yuav me tooj nkaus nkaus tsuas cov nyuag haiv noj. Li ces ua tsaug niam tij. Ua tsaug ntau ntau na, tus niam tij no txawj txawj muag nws tsis kam tawm nyob rau hauv kuv lub koob thaij na ib tsoom phooj ywg. Thov zam txim thiab, peb hnov nws lub suab piav ces yeej txaus tu siab heev thiab. No yog tus me ntxhais na. Kuv no koj hais lus ib pliag puas tau? Koj lub npe hu li cas? Hu ua Hnub no yom? Koj puas nco koj niam lawm? Koj puas nco koj niam thiab koj txiv os? Koj nco no yom? Lub hli no tag ces kuv lug tso koj txiv, kuv tsis yuav koj txiv lawm. Kuv yuav ntawd mej mus tom dlab Looj Puaj, mej mus kawm ntawv tom dlab Looj Puaj. Txiv dlaab koj mus kawm ntawv saab tod no ne. Yuav tso mus nrog tus tij laug Looj nyob no yom? Yog es ho nyias muab tus me ntxhais koj ua ntawv mus cem mus rau saab tod es yuav coj mus nrug txiv dlaab puab kawm ntawv rau peg u no. Kuv qha tus me ntxhais koj tas. Koj puas nco koj niam me? Nco no yom? Nyias tas li na li ces nrug koj mus ho yog nrug txiv nyob no, peb muab cov txiv ua aim xwb no, ces nrug ua aim nyob no. Xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? Koj muaj 8 xyoo no yom? Kuv nyias muab maiv tuaj kuv tas lug kuv hais koj, kuv hais koj na tas na li koj mus koj laj txiv tshaj lawm ceeg koj tsis kam lug yuav txiv li ntsis koj coj kuv mus. Txiv tshaj tsis muab sab kuv ne. No es kuv qha nyias hais no es nyias tas na li koj mus no koj laj txiv tshaj lawm. Tu siab heev os. Twb muaj leej twg nyiam li ntawd thiab tab sis mas kuj tsis nkag siab txog ntawd. Khub niam txiv xyov yog ua cas ua. Tu siab heev, txaus hlub heev na ib tsoom phooj ywg thiab ua tsoom niam tsoom txiv. Kuj tsis nkag siab tias lub neej xyov yog ua li cas vim tias lub neej ua niam ua txiv sib nyob ua ke yog tsis sib haum no mas nyuaj tshaj plaws li na. Yog li, yog hlub heev a tij, kuv los yeej hlub tshaj plaws li. Tab los yog kuv ntxiv tuaj los twb yog hais li, me cov txiv dlaab tuaj li. Kuv tsis paub tias xyov yog lawv tsis hlub nej los xyov yog ua cas. Kuv tsis nkag siab thiab tej no yus yuav. Tseem yog li kuv li hais tus me ntxhais koj tas. Ib yam tij. Koj nug koj nam tas ua li. Nyiam tsev xyov lawv ua li cas yus tsis nkag siab. Nyiam tsev kuv tsis paub sis mas yog ib yam li kws rov qab lug siab hlub me tub me nyuam mas thiaj tsis tu siab, yog muab ib tug cev qhov mas twb tsis hais cas ib qho, tam sim no ib yam ob leeg kev mus ua zog xwb mas koj tus me nyuam nyob mas kuv tu siab kawg. Li ntawd puas yog? Kuv yeej tu siab kawg na. Ces nyob tau txom nyem heev. Dab laug ces yam kuv hais koj tag, los tuaj los twb yog hais li os, koj txiv dlaab twb yog hais li. Kuv Kab Fuam nrog uas tij laug Looj wb tuaj saib tij laug Looj tus muam, ob tug me nyuam yog nyob tau txom nyem heev. Tij laug Looj tu tu siab heev twb poob lub kua muag thiab. Ces uas kuv tsis paub hais dab tsi thiab na yom, tej me nyuam nyob li no ces uas nyob tau txom nyem kawg nkaus. Txawm kuv kiag los kuv lub neej kuj zoo li ntawd lawm thiab, tab sis mas yus yeej hlub heev tsis xav kom zoo li ntawd los thaum kawg nws cia li puas tsuaj zoo li ntawd lawm ces yus kuj hais tsis tau lo twg lawm thiab na yom. Cia kav liam xwb. Qhov teeb meem no me me xwb ces tej laus hais lus yeej tau, yeej tsis ntshai mas. Ces kuv ua dab laug, kuv yog tus dab laug ces tej laus hais lus yeej tau, tsis ntshai tsis muaj teeb meem no tsis ntau na yom. Vim yog dab tsi mas tsis txom nyem rau tus me ntxhais no heev li na. Nws yog ib tug me yaus xwb ces niam thiab txiv tsis nyob lawm thiab ces muab ntaus rau tej zaum yuav tsis muaj tib neeg pab yuav dab tsi no yom. Tij laug tuaj deb deb tuaj tsis muaj dab tsi, muab me me rau koj mus yuav qhoob noom mus kawm ntawv na. Tu siab ces twb zoo zoo li lawm tsis yuav nyas. Rau siab mus kawm ntawv na. Cov nyim no nyim na, ob nyim tsis lawm tiag, tiag tiag, mus ces mus tsis mus los twb tsis mus sab mus twb tsis mus. Es kuv yog tus txiv dab ib tuaj saib koj na, koj niam thiab koj txiv tsis nyob los koj tu siab ne mus, koj tsis txog tshav teb na. Koj niam nws txawm kheev mus li los kuv tsis paub nyob qhov twg los thaum twg nws lus kuv mam tsis kheev li na, ua li ces txom txom nyem rau mej na. Ua li mas kuv tus dab laug kuv pum mas kuv lus kua muag rau mej ob tug me nyuam ne yom. Ces koj nyob rau rau siab kawm ntawv na. Koj dab laug ib tuaj saib koj li no xwb vim tias tij laug yog ib tug ncig teb chaws xwb, koj hu tij laug ua txiv ntxawm no xwb mas yom. Koj lub npe hu Hnub no yom? Hnub no tus me tub ces hu ua Yos no. Lub npe zoo kawg. Yog txiv ntxawm hu ua Kaub Fuam no na. Qhia li ces yog tam sim no tsis paub tab mus, tab mas yog ib yam li kws nws nam nws txiv tsis nyob lawm ces ib yam nws tsis tshua xav hais lus. Li ntawd nws yeej nyuaj nyuaj siab thiab. Nws nam ntau lus twb tsis paub hais li, yus qha hais nkaus nkaus. Loj li no nws paub paub tab os. Nws paub paub kev nyuaj siab kev tu siab lawm tij laug. Ces koj mam nyob na. Koj mam nyob, koj dab laug ib mus na. Nam tas yog no thim qab quaj quaj ces nws quaj quaj ces nws nam tas yog caag no nws tas npau suav tas nws txiv nam yau, nws nam yau muab nws li. Nws quaj. Nws hais li tu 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 sab nws quaj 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 nruab dlaab nruab. Tus deb deb tuaj los tsis muaj dab tsi, muab me me qhob noom mus dig xwb. Tus tij laug no nyob Has Zaj, nws ib yam nws mus ncig zos, kuv coj nws ib tuaj ncig zos. Kuv nyob Has Zaj. Kuv tuaj mus ncig teb chaws xwb. Ces mus no tij, ib rov mus lawm sab nrad na. Tau lawm, ua tsaug na. Nyob koj niam koj txiv lawv tsis nyob tag ces koj ib leeg xwb ces mloog mloog lus na. Rau siab kawm ntawv na yom. Nyob rau lub sij hawm no tij laug Looj wb yuav rau pib qhov ntawm no lub tsev uas los mus puag nram hauv nrog na. Tus niam tij thiab tij laug Looj quaj kawg nkaus los kuv kuj tsis paub hais li cas thiab yom ib tsoom phooj ywg, kuj tsis nkag siab txog ntawm lawv lub neej thiab. Nyob yus lub neej los kuj nyuaj siab tas li los yus kuj tsis paub yuav piav rau leej twg thiab na yom. Muaj ntau yam nyuaj lub neej nyob ua ke na yom. Pib qhov ntawm no puag sab nram qab zog rau puag nram ncauj kev ib tuaj na. Ib tsoom phooj ywg, tau ib lub sij hawm no ces tij laug Looj wb kuj rov qab qos puag pem hauv zos los lawm. Los tag ntawd wb mus saib tij laug Looj tus muam tus me nyuam ntawd txom nyem heev. Ces kuj tsis paub hais dab tsi thiab yom, ces nyob rau lub sij hawm no ces wb kuj los txog ntawm no los nrhiav tau kwv Xeeb Thoj na. Ces nyob rau lub sij hawm no tej zaum rov qab mus tau tij laug Looj tsev xwb yom. Vim tias nyob rau ntawm no cov kwv tij lawv txawj txawj muag heev na. Lawv txawj txawj muag heev. Yus hais lus no mas lawv kam nrog yus hais lus kawm, tab sis mas lawv tsis kam tawm nyob rau hauv yus lub koob thaij, vim lawv txawj txawj muag li ntawd. Ces uas nyob rau lub sij hawm no kuv txoj video kuv yuav thaij luv luv los xaus li no xwb na ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg saib sawv daws. Txawm uas hnub no kuv mus thaij tau yam tsis muaj qab hau lauj los rau peb saib los thov nej sawv daws zam txim thiab. Nyob rau lwm hnub ces kuv mam thaij nrog cov kwv tij Hmoob lawv hais lus vim tias nyob rau hnub no ces ib mus ntsib lawv txawj txawj muag lawv tsis kam hais lus na yom. Ces uas nyob rau sij hawm no kuv ua tsaug ntau ntau ib tsoom niam tsoom txiv nrog rau tsoom phooj ywg saib. Nej tseem muab lub sij hawm muab nqis los caum kuv ua Kaub Fuam cov video thiab. Ua nej tsaug ntau ntau na, nyob zoo sawv daws. Peb sib ntsib dua lwm lub sij hawm thiab ua lwm hnub ntxiv na.